Yak mal, tëëk lär mi pɛth ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r bi lar kɔn. Kä lär mɛ go̱o̱r bia jɛ liŋ yɛn ɛ kɔ diaal tin di jɔɔc ɣöö la liŋ kɛ nɛy kɛ mi ci tuɔɔk thiaŋ kɛ wäär, wä jɛ mi kä Tiɛɛr Gol, inɔnɔ, kä Akoba Tiɛɛr Gol, tëë mi ci tuɔɔk kɛn thiaŋ kɛ wäär. Ku ban ku lɔ wä rɛy mi ci tuɔɔk kɛn nhiam mi ji̱ ram mi niw kä nath fi ji̱n kiɛ cäŋ Kuɔth Juak channel. Go̱o̱r bi subscribe, kä bi jɛ share, kä bi jɛ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl ku bi nɛy tɔ̱ bi kɛn information kulɛ ŋuɔl a jek, gua̱a̱th ɛn mi ca tekɛ information mi ci ben kiɛ lɛr mi ci ben kɛ kui̱dan. Kä ɣöö dee la̱r kɔn kä ɣöö ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Nɛmɛ cɛ ben kɛ kui̱ dhuaaran kä South Sudan, amäni Akobo Tiɛɛr Gol kä Ethiopia. Kä mi ci tuɔɔk, go̱o̱r banɛ wä thi̱n, cu notification bell cu jɛ follow bi jɛ turn on, kɛ ɣöö bi nyin kɔn diaal bi kulɛ wä guäthnikiɛn. Kä ni tëë bi dee bi ŋɔl a bi gua̱a̱th a tëë thi̱n bi ŋɔl a jɛ. Ɛmɔ dee la̱r kɔn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, kɔn diaal dee diaal ɛn jɔɔc ɣöö guur kɔn channel kɔn mɛ. Jɛ kɔla mi ci ram dee kɔn. Ɛn dee la̱r wä ban wä rɛy lɛ kädan. Dämandun, ni cäŋ Kuɔth Juak ɛn la yɛ lɛr la kan raar gua̱a̱th ni. Gɔaa ban wä rɛy lɛr kɛ thiaŋ kɛ wäär tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä Akobo Tiɛɛr Gol, ca lat kɛ lat ni ti ŋuan, ca lat dee ka bär, nyɔk ca wee dee ka jäpni, ci ruany ti kɔ̱kiɛn ŋuan kiɛn cik ben. Mi go̱o̱rɛ lɔ̱ŋ ɣöö bä yɛ bi la thuɔ̱k wanɛ mɛn kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Akobo wanɛ mɛ, Akobo Tiɛɛr Gol, thiaŋ ci na ben, nɛy ti kɛn bi kɛ ɣɔ̱k, bi kɛn kɛ bi naŋ kɛ wäär, kɛ gua̱a̱th mi thaak wäär a wäär. Cikɛ ben kɛ ɣöö bikɛ ɣɔ̱k bi kɛn kɛ bi pec, kiɛ bi kɛn na bi näk, gua̱a̱th ɛ ti na puk thi̱n. Mi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk thiaŋ kɛ wäär kä ɣöö ci na bi nɛy ti kɛn bi na bi näk, kä bi kɛn ɣɔ̱k bi pec. Mɛ ci tuɔɔk jɛn ɛ, cɛ gɔaa kui̱dan kui̱c ɛmɛ cɛ pual, cɛ jɔɔc ɣöö thil ram mi ci kɛn moc buɔ̱t, kä thil ram mi ci kɛn näk kui̱c ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛn ca kɛ joc, ca ram kɛɛl kä kɛ ca jek piny, kä kɛ nɛy ti. Mi cɛ jɔɔc ca ram kɛɛl ca jek piny ɛni. Ram kɛɛl ɛn ca jek piny wanɛ mɛ. Ca bi jek ɛn ɣöö ram kɛɛl ɛmɛ ɛ Nuäär kɛ gat thok duëël kɛɛl kä Nuääri. Ɛ kɛn nɛy tin kun a attack, kɛ kɛn nɛy ti kɛn bi ɣɔ̱k, bi kɛn kɛ bi naŋ. Nɛy ti thok duëël kɛɛl kä Nuääri, mi ci rɔ rialikä, a ci kɛn diaal bä, ram kɛɛl mi ci rɔ rialikä, mi jäl kɛɛl kɛ jäpani, kiɛ a group diɛn mi ci rialikä, mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ɣɔ̱k, bi kɛn kɛ naŋ, kiɛ go̱o̱r kɛn ɣöö duŋdiɛn go̱o̱r kɛn lät kɛn ɛ, bi kɛn lat. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr in go̱o̱r ɣöö dee bi ka̱m kɔn ɣöö min ci tuɔɔk thiaŋ kä Akobo Tiɛɛr Gol, ɣöö ti ram ca näk kä ram mɔ näk jɛ lo̱o̱ a wayɛ jɛ mɛ, ti la go̱o̱r ɣöö bi ɣɔ̱k ŋa̱th bi kɛn kɛ bi naŋ. Ca cu näk, mi ca näk ɣɔni, ca wä ŋi̱c ɣöö raan thok duëël kɛl kä Nuääri. Mi ci nɛmɛ cɛ cu tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔni thiaŋ kɛ wäär. Mi dɔ̱diɛn ɣöö kuäär in ŋäc yɛn ɛmɛn te kä Akobo mëëdan ni ca woc mëëdan wut mi cɔal i̱ Kuëth Nyalɛw. Kuëth mëëdan cɛ lar ɛn ɣöö i̱ cɛ luny wi̱c cɛ na jiök ɣöö bia wi̱c, wi̱c tëëkɛ mal ci ni ti ŋuan kɛn lɔ̱ŋ ci kɛn wä kɛ gua̱a̱th ɛ wä gua̱a̱th mi. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ, kɔn kɛ kɔn ni ti näk rɔ kärɔ kɛ ɣöö wut mi cua jaŋ la taŋ bɛ kuac, taŋ mɔt bɛ kuac, bɛ kuac, bɛ kuac. Bɛ gatdun ni nöŋ bɛ jiök bɛ läth ni mut ɛ thokdɛ ɛn taŋ ni. ciekun kulɛ yath kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛmɛ dee kɔn ŋa̱c ni ɣöö ja̱a̱ŋ kɛn kɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi kɔn ku raan näk through raandan ɛn ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛn bi kɔn ku näk kɛ jɛ. Ram mi lo̱k kɔn ɛ jɛ ram mi kɛn a lɛl Yakob kɛn use. Ba ram mi nhɔk kɔn ci kɛn a use. Ɛnɔnɔ. Ram mi lo̱k kɔn ɛ jɛ bi kɛn use, ram mi nhɔk kɔn ci kɛn bi use. That ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk kɛ this way. Ɛnɔnɔ. Mi cik liŋ gɔaa kä 39 lɔwkiɛn kɔn. Di yɛ ŋa̱c in ɣöö nɛmɛ mi ca plan kä bɛ long time bɛ jɛ naŋ. Kä ɣöö ba Nuäär ba kɛ näk. Go̱r kɛ ɣöö Nuäär ba kɛ jak kä ɣöö bi ka limit. Kɛ lɛ te lɛt kɛn kɛ Nuäär bä bi kuɛ. Ɛnɔnɔ. Mi ci nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r South Sudan kiɛ mi go̱o̱r ja̱a̱ŋ in ɣöö banɛ cɛ kɛ do̱r tin thil boc kä South Sudan. Kiɛ banɛ biɛt ce̱tkɛ do̱r kɔ̱kiɛn ti kä South Sudan thilɛ mi kɔn luäŋ kɛ läni. Ti̱ti̱ ɛ kɛn diaal in go̱o̱r kɔ go̱o̱r ja̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ lät kɔn, but ci nɛ kɔn tin te rɛy mi kiɛ tin te kɛ ja̱ŋ kɛɛl ci kɛn mɛn lät rɔɔdɛ. Ci kɛn go̱o̱r bi kɛn luäŋ ŋäcni kɛ ɣöö ɛn ɣöö ja̱ŋ lɛl ni ŋu. Ja̱ŋ dee ji̱ nhɔk this time kɛ use ci, but di yɔ mi cɛ use du thuɔ̱k bɛ ji̱ pɛl. For example, dee kɔn i̱ ti ŋuan ni kɛn dee kɔn kɛ ŋa̱c ti ci ja̱ŋ kɛ ci kɛ use, ci kɛ use, ci kɛ use. But mi cɛ ŋa̱c ci lua̱ŋ ni rɔ cɛ thuɔ̱k kiɛ ci mɛn lätdɛ kä nɛy tɔ̱, cɛ thuɔ̱k. Cɛ kɛ yak. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee kɔn ŋa̱c. Mi dee kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ja̱ŋ la jɛ naŋ one use ni ji̱ kɛ cɛ. Ɛnɔnɔ. Yɔ mi ci use du cɛ thuɔ̱k bɛ ci yuɔr piny kɛ ɣöö ci function du cɛ thuɔ̱k kiɛ ji̱ kuɔth kɛ nɛɛkun cia thuɔ̱k cia gak. Yɛn nɛɛkun. Cɛ thilɛ mi gɔaa mi dee ci muɔr ji̱ lɛ ŋäth kɛ jɛ. Ram in ŋäth ci man jɛ, jɛ ram la ɛ nööŋ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bɛ ci man kulɛ nyɔk duec kɛ jɛ nyɔk. Bɛ kulɛ ɛ. For example, ŋäc kɔn wun mi cɔal Kɔŋ Cuɔl Alɛ. Kɔŋ Cuɔl Alɛ mi nööŋ jɛ kä Nathir mëëdan. Ɛ wut mi ŋäth kɔn diaal, ɛ wut mi cɛ ben kä Nathir. Daa wun mi dee na lät kä. But kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn dunia use kɛ rɛydɛ. Tëëdi mëë Kɔŋ Cuɔl Alɛ mëë cɛ lat di lät cɛ lat. Mëë thuɔ̱k kɛ lätdɛ. Cɛ tëëdi Kɔŋ Cuɔl Alɛ ca nyuur ji̱. Ci kɛn yuɔr piny. Ca wun mi cɔal Dɔl Rut ala Dɔlɔr. Ca jɔ nööni te nyɔk ji̱ use. Nɔnɔ muk kɛn ŋa̱c cɛ tha function nyɔk cɛ thil ɣöö ba ŋäth ciɛ man ba nyɔk wuɔc ba ram mi no̱o̱ŋ ba ŋäth ba nyɔk no̱o̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ nɛy ti tiɛn kulɛ bɛ no̱o̱ŋ rɛc, bɛ nɛy tiɛn no̱o̱ŋ rɛc, bɛ nɛy tiɛn no̱o̱ŋ rɛc, bi ŋak ben bɛ ŋa̱n na tiɛn no̱o̱ŋ rɛc, bi ŋak ben bɛ nɛy tiɛn no̱o̱ŋ rɛc, inɔ, inɔ, inɔ. Ila dɛ ja̱a̱ŋ inɔnɔ. Ŋäc kɔn ɣöö cɛ, ŋäc kɔn ti ci tuɔɔk bä ti bɔnɔ. Ɛnɔnɔ ɣöö ca Pul Ja̱ŋ use mëëdan. Ca ŋuɛn min tuil bi use. Ca wun mi cɔal Pul Ja̱ŋ tɔ bi use. Ca wun mi cɔal Makal Kuɔl ni bi use. This time mi cu guici kɛ kɛn i̱ ti ca use mi a ilɔth piny thil mi la a jek i̱ ɛn kɛl. Ɛ jɛ la kulɛ a tuɔɔk kɛ rɛn kä a luɔc ithin kä bä ci maar wä näkɛ. Bi kulɛ tem bä wä jek nyɔk. Wuni yɛn dee yɛn miɛr this time ca tam min jɔk. Mi jɔɔc ɣöö mäni ja̱a̱ŋ kɛ plan diɛn bi succeed. Bi gua̱a̱thdɛ bɛ ben kä ɣöö bi succeed bi mëë go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ jek. Kä wä kɛn ɣöö jek yɛn ni ri kɛ kä diɛn ti kɛ ɣöö cia secret diɛn cia luäŋ kɛ nöŋ raar. Kɛ ɣöö cia secret diɛn cia ŋa̱c kɛ li̱w kɛn yɛn ni ti use yɛ use kɛn kɛ la tool. Bi kɛ lo̱c pa̱nynikun bi kɛn yɛn näk. Mark my word. Riɛt ni mɛ kapä jɛ. Yɛn pa̱nykun yɛn i̱ tin jɔɔc i̱ ɣöö i̱ ci kɛn yɛ use kɛn tɛkɛ tam. Run mi go̱o̱r kɛn mi wee wä thuɔ̱k. Bi kɛn yɛ näk. Tëë wee mi bi kɛn yɛ näk yɛ. Jɛnɛ. Number one. Bi kɛn ŋa̱c in ɣöö yɛn i̱ ti ca use ti cia kuäär ŋic. Bia kuäär go̱o̱r kä kɛ. thilɛ ram bia lɔ näk nyɔk but bia go̱o̱r ɣöö dee raan ɛ kuäär. Ci kɛn ɛ bi nhɔk. Kɛn go̱o̱r bi kɛ raan bath kä yɛ. Ram mi kuäär ɛ go̱o̱r. Ɣöö ci kɛn Nuäri ci kɛn kɛ destroy kɛ yɛ. Inɔnɔ ci Nuäri biɛt ci kɛn kuäär bi lɛ go̱o̱r but pa̱nykun yɛn i̱ tin ti kua Nuäri destroy yɛ. Ci kɛn ko̱o̱c mi kɛn nyɔk luc yɛ. Kɛn nyɔk näk ɣöö bi Nuäri tin ben wän bikɛ yuu biɛt. Yuu thok kuäär mi jiɛɛr rɔɔdɛ. Kä ca yɛ näk yɛn i̱ tin kuäär te bɔm a te Nuäri kul ka̱m raar. Bi na yuu bɔp. Nɛmɛ mɛn ni jɛ liŋ ɛ gɔaa ni mi tuɔɔk. Kɛ ti bi tuɔɔk ɛ ti̱ti̱. Ɛn ɛ dee lar bä cu lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wurɛ cɛɛr thi̱n. Dee lar lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɔ mandun cäŋ Kuɔth in la ya nɔŋ läri kɛ Naath Vision TV mëëdan. Kɛn te la ya nɔŋ läri kɛ cäŋ juaak. A dee la lɔ tɛth, bia tek mal, bä luny jɔk kɛ lɛr mä dɔŋ kɛ gua̱th cɛk cɛk alɔŋ kiɛ gua̱th bɛn ni, bä luny jɔk kɛ lɛr bä nuŋ yɛ, tëëkɛ tɔ̱ ŋuan tɔ go̱r lɛr rɔ den, tɛn ci tuɔɔk kä Laŋkɛn, nyɔk tin ci tuɔɔk, mɛn ji̱ buɔ̱n diaal tin jɔɔc i̱ ca nuŋ rɛy wec kä Gambɛlɛ, alɔŋ go̱r kɛ luäk, nɛmɛ mi go̱r luäk dan kɔn diaal kɔn i̱ diaal in jɔɔc i̱ tɛ guänh ti gööl ti Gambɛl ti gua̱th dɔŋ, gua̱th ti thɛn nɔnɔ go̱r luäk du. Manɛ luäk dan, banɛ nuŋ ciɛ manɛ kɔn kɛ pa̱nykiɛn bikɛ pual. Dee lar bia tek mal. Thank you. Ciɛ mar diaal. Bye bye.